Coronavirusip Sisimiuni tuniluunnera unitsikkuminaattoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. Tunillatsissimanermut ersiutit meeqqani amerlanerni malunnarneq ajormata kiisalu meeqqat tunillatsissimasut nalinginnaasumik nuattutut ittarmata tuniluunnerujussuaqarpoq. I den situation, så er det meget vanskeligt at stoppe smitten. Taamaattoqartillugu tuniluunnerup unitsiniarnissaa ajornakusoortorujussuuvoq. Corona pillugu nutaarsiassat sammingaatsiassallutigit pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tuniluunneq Nuummi aatsaat taama annertutigilerpoq. Nuummiut 17-it coronamik tunillatsissimasut ippassaq misissuinermit paasineqarput. Tunillatsissimasut amerlanerpaartaat paaqqinniffimmut ippassaq matuneqartumut attuumassuteqarput. Tunillatsissimasunit 12 meeraapput, tunillatsissimasunilu inersimasut tallimat meeqqanut tunillatsissimasunut angajoqqaajupput. Nunatta Nakorsaaneqarfia taama paasissutissiivoq. Nuummi tunillatsissimasut ippassaq arfineq-marluupput, katillugillu ullumikkut 24-ullutik, taakkulu aatsaat taama amerlatigipput. Nuummi tunillatsissimasutut nalunaarsorsimasut amerlanerpaagamik aggustip 19-ianni 17-iupput. Nuummi tunillatsissimasut nutaat pingasut ataasinngornermi unnukkut paasineqarput. Paaqqinniffimmit timmiaaqqani meeraq sulisorlu tunillatsissimapput. Taamaammat meeqqat sulisullu misissortinneranni paaqqinniffik ippassaq matoqqatinneqarpoq, sulilu ullumi aamma matoqqatinneqarluni. Taakkua saniatigut Nuummi tunillatsissimasut ilaat ataaseq meeqqat atuarfianni atuartuuvoq, atuareernermilu ornittakkamiittartuulluni. Taanna aamma Nuup timersortarfiata eqqaani septembarip tallimaani nalunaaqutaq 15.16-ip missaani Tivolimiissimavoq. Uskimi atuartoq ataaseq coronavirusimik tunillatsissimavoq. Atuartup atuaqatai angerlartinneqarput. Atuartoq tunillatsissimasoq napparsimanngilaq ersiuteqaraniluunniit. Aamma atuartup tunillatsissimasup sunngiffimmi ornittagaq AKU Narsarmiutaq ornittarpaa. Taamaattumik Narsarmiutaq aamma ullumi matoqqagallarpoq, angajoqqaallu kaammattorneqarput meeqqatik misissorteqqullugit, Nunatta Nakorsaaneqarfia allappoq. Misissuivik ullumi nalunaaqutaq marlup tungaanut ammavoq. Nunatsinnilu tunillatsissimasut katillugit maanna 64-iupput. Maniitsumi peqqissaavimmi sulisoq coronamik tunillatsissimasoq paasineqarmat peqqissaavik saaffiginnissutinut pinasuartuunngitsunut matuneqarpoq. Peqqissaavimmilu sulisut coronavirusimik tunillatsissimasumut qanillisimammata peqqissaavik nalinginnaasumik ammatiinnarneqarsinnaasimanngilaq. Sulisut coronaviruseqarnerlutik misissortereerput, inernerilu paasineqareeriarpata peqqissaavik saaffiginninnernut nalinginnaasunut peruluttuunngitsunullu ammaanneqaqqissinnaanersoq peqqinnissaqarfimmi aqutsisut naliliiffigissavaat. Oqaatigineqareersutut Maniitsumi peqqissaavik saaffiginninnernut nalinginnaasunut peruluttuunngitsunullu matoqqavoq. Peruluttoqarnerani 813211-imut suli sianertoqarsinnaavoq. Sisimiuni coronavirusimik tunillatsissimasut ikilisarlutillu amerleqqittarput. Meeqqat akornanni coronavirusi tuniluummat Sisimiuni tuniluunneq unitsikkuminaattoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Sisimiuni coronavirusimik tunillatsissimasut suli ikilisarlutillu amerleqqittarput. Smittespredningen i Sisimiut, den foregår i høj grad blandt børn. Sisimiuni meeqqat akornanni inuusuttullu akornanni akiuussutissamik kapitinneqanngitsuni ataasiaannarluniit kapitissimasuni tuniluuppoq. Vaccineret en enkelt gang. Coronavirusip Sisimiuni tuniluunnera unitsikkuminaattoq nakorsaanerup oqaatigaa. Tunillatsissimanermut ersiutit meeqqani amerlanerni malunnarneq ajormata kiisalu meeqqat tunillatsissimasut nalinginnaasumik nuattutut ittarmata tuniluunnerujussuaqarpoq. Og i den situation, så er det meget vanskeligt at stoppe smitten. Taamaattoqartillugu tuniluunnerup unitsiniarnissaa ajornakusoortorujussuuvoq. Nutaanik tunillatsissimasoqalertuaannarpoq, ilaalu ersiuteqanngingajattarlutik, taamaammat maluginiarneqanngitsoortarluni tuniluutipallattarpoq. Innuttaasut amerlasuut akiuussutissamik kapiterrappata aatsaat tuniluunneq annikillerujussuarsinnaasoq nakorsaanerup oqaatigaa. Ja, det er sådan så, at i Sisimiut er der faktisk flere, der er blevet vaccineret end gennemsnittet i Grønland. Sisimiuni kapitissimasut nunatta sinneranut sanilliutissagaanni agguaqatigiissillugit amerlanerupput. Kisianni inuusuttut kapitissimanngitsut suli amerlapput. Ilai ataasiaannarlutik kapitissimapput aappassaannik kapitinnissamut takkussimanatik. Og ikke er mødt op til den anden vaccination. Nunatsinni akiuussutissamik siullermeerlutik kapitissimasut 40.200 inuupput. Aappassaanillu kapitissimasut 33.486-iullutik. Michael Petersenip kannguttaatsuliorsimasutut arnanit sisamanit unnerluutigineqarneranik suliaq Nunatta Eqqartuussiviani ullup aappassaaneerneqarnerani Aki-Matilda Høegh-Dam eqqartuussivimmi nassuiaatinneqaqqippoq. Eqqartuussoqarfik Sermersuumi ukioq eqqartuussoqarnerani nassuiaanermini saqqummiussani atatiinnarpaa. Tassa Michael Petersenip nujaasigut naammagiutigalugu nuluisigut attorsimagaa aamma kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortumik oqaaseqarfigineqarsimalluni nassuiaatigalugu. Aki-Matilda Høegh-Dam Københavnimiit isiginnaarusikkut toqqaannartumik attaveqarfigineqarpoq. Nassuiaatasalu ilagivaat Michael Petersen atorfeqarnermini pissaaniliusoq namminerlu ersiorsimalluni oqaatiginnikkunilu immikkoortitaanissani ilimagisimallugu. Nunatta Eqqartuussiviani suliaq aqagu nanginneqassaaq eqqartuussinerlu ualinerani naammassineqarnissaa ilimagineqarpoq. Uummannami arpakkumatuut nappaassuarmi kræftimik eqqugaassunut katersuiniussisamaalerput. Tassami 19-inik ukiulik Anguteraq Grønvold nalunaaquttap akunnerinik 24-ni arpatsitsisamaarpoq peqataasullu qanoq isorartutigisumik arpannissartik namminneq aalajangissavaat. Peqataasut aamma namminneq aalajangissavaat arpakkusunnerlutik imaluunniit pisuttuassanerlutik, naatsumik oqaatigalugu kikkulluunniit peqataasinnaaqqullugit. Katersuiniarluni arpannermi periuseq tassaavoq peqataasut immikkut aningaasaliisussarsiortarnerat. Aningaasat aalajangersimasumik amerlassuseqartut tunniunneqarsinnaapput imaluunniit arpannermi kilometerit arpanneqartut najoqqutaralugit aningaasaliisoqarsinnaalluni, arpannissamik aaqqissuussooq Anguteraq Grønvold taama nassuiaavoq. Tasiilami meeqqat atuarfianni atuartut ilai siunissamut neriuuteqanngillat. Tasiilamilu inuit amerlavallaat najugaqatigiittarnerat unammillernartorujussuusoq inuiaqatigiilerinermi lektori Kevin Perry naliliivoq. Tasiilami qaammatip nikinnerani eqqissiviilliortoqangaarmat napparsimavik artukkerneqarpoq. Ernguttoqartarneratalu kingunerisaanik ajornartorsiutit uteqqiasarnerat takornartaanngilaq. Pisartulli uku uteqqiasutut ittut sumit aallaaveqarsinnaasut. One of the things that struck me was when I was talking to the Tasiilami atuarfimmi pisortaanikoq oqaloqatigigakku oqaluttuuppaanga meerarpassuit sooq atuartariaqarnerlutik apeqqusertaraat. Taassumalu akisarsimavai siunissami ilinnialerniassammata atuartut. Akissutigineqakkiuttorlu tassaavoq suna siunissaq. Inuit ukiukitsunnguullutilli pakatsisitaasarsimapput siunissaq isumalluarfigiunnaartarlugu. Inuiaqatigiinnili ajornartorsiutini taannaannaanngilaq. Illoqarfimmi unammillernartut ilagaat inissaqarniarnermut tunngasut. Tasiilami nunaqarfiinilu innuttaasut 3000-it missaanniipput. Iserit aqqutigalugu inissianik illumilluunniit initaarnissamut utaqqisut katillugit 224-upput. Tasiilami initaarnissamut utaqqisut 201-iullutik. There's lots of houses designed maybe for four people. Inissiarpassuarni inunnut sisamaannarnut naleqqussagaasuni ilaatigut inuit 20-t najugaqatigiittarput. Inissaaleqisoqarpoq. Tamannalu inuit peqqissusaannut sunniuteqarpoq. Tamannalu meeqqat ilinniaqqinnissaannut aamma kingunerluttarpoq. Meeqqammi eqqissillutik ilinniakkerisinnaaneq ajorput atuarniarnerminnilu katataasarlutik. Kevin Perry Tasiilamut tunngasunik immikkut ilisimatusarfigisimanagu erseqqissaatigaa. Inuiaqatigiilerinermi lektoriuvoq isumaginninnermullu siunnersortinngornianut ilinniartitsisuulluni. 2019-imilu Tasiilamiisimavoq. I don't really have a Akissutigisakka ilisimatusaatitut misissuinernik tunngaveqanngillat, kisianni inuppassuit inuunerminnik tunniutiinnarpasipput imigassarlu qimaaffittut atorneqartarluni. Tasiilami inissaaleqineq eqqarsaatigalugu Kommuneqarfik Sermersooq Naalakkersuisullu akisussaasuusut Kevin Perryp qularutiginngilaa. Ineqarnermut politikkikkut akisussaaffik nunatta 1989-imi tiguaa. Aaqqiisoqassappallu nuna tamakkerlugu inissianik sanaartornerup pitsanngorsaaffigineqarnissaa pisariaqartinneqartoq lektori nassuiaavoq. They need to Suliniutinik assigiinngitsunik aallartitsisariaqarput. Naalakkersuisut Tasiilami pissutsinut itinerusumik iliuuseqarnissaminnut maanna pilersaaruteqanngillat. Illoqarfimmi oqartussaasut kissaataat isumassarsiaallu maliinnassagitsik Naalakkersuisullu qanoq iliorumaarnersut piffissap takutikkumaaraa peqqinnissamut naalakkersuisoq oqarpoq. Tasiilami inuttut ajornartorsiutit ilungersunartut annernartullu innuttaasut arlaqaqisut sorsutassaraat. Kommunillu kissaateqarnerata kingorna Naalakkersuisut imigassap Tasiilami nunaqarfiinilu tuniniarneqarnera ulluni 14-ini tallimanngormat matugallarpaat. Saaffigitikkatta taanna Tasiilami kommunimik peqqinnissaqarfimmiillu matoqqusillutik. Taamatut kissaateqarnera ataqqillugu Naalakkersuisuni taperserlugu matuarput. Aningaasarsinerup akileraarutinillu utertoornerup kingorna Tasiilami ernguttoqarnerata kingunerisaanik pisut peqqinnissaqarfimmut artukkiimmata matusisoqartariaqalerpoq. Tasiilami taamatut inissisimanera ilungersunartoq ajoraluaqaaq. Taamatut tassunga killittariaqarluta imigassaq matusariaqarlugu. Taamaakkaluartoq paasisakka malillugit imminnut innuttaasut pisortaqarfiillu imminnut qaninnerulertutut illutik misinnartoq tusarpara. Taannalu neriuppunga atorluassagaat. Tasiilamili imigassaq aatsaat matuneqalinngilaq, matusigaluartarnerillu iluaqutaanngisaannarput. Tassami naalaarpugut peqqinnissaqarfik politiit kommunilu qanimut suleqatigiillutik innuttaasut peqatigalugit qanoruna ingerlariaqqinnissamut takorluugaqarnersut apuussiniarlutillu uatsinnut ingerlariaqqinnissamut kissaatit siunnersuutillu. Taakkulu aallaavigalugit tassa suleqataanissamut piareersimavugut. Taamaattumik Naalakkersuisut maannamuugallartoq immikkut ittumik Tasiilamut nunaqarfiinullu tunngatillugu qanoq iliuuseqassanerlutik aalajangiussaqanngillat. Tassami najugaqarfimmi sulisut innuttaasullu nalunnginnerpaavaat sunaana pisariaqartinneqarnersoq. Tassanilu kissaataat siunnersuutaallu uatsinnut apuunnissaat utaqqivarput. Tassanngaanniillu qisuariarnissarput tullinnguutissaaq. Tasiilami Kuummiuni isertumi dealerilaami Sermiligaami Kulusummilu aalakoornartortalinnik imigassaarniarneq septembarip 17-iata tungaanut matoqqatinneqarpoq. Afghanistanip nutaanik naalakkersuisoqalerpoq. Naalakkersuisut nutaat tusagassiortunik katersortitsinermi Talibaninit oqaaseqartartup aamma paasissutissiinermut ministerinngortup Zabihullah Mujahidip saqqummiuppai. Mullah Mohammed Hassan nunami naalakkersuisuni siuttunngorpoq. Mullah Abdul Ghani Baradar Talibanit Qatarimi allaffeqarfiani pisortaanikuusoq ministeriunermut tullersortinngorpoq. FBI-mit ujaarineqartoq aamma peqqarniisaarniarsimasutut pasisaasoq Sirajuddin Haqqani nunani namminermi pissutsinut ministerinngorpoq. Talibanit Afghanistanimi sapaatit akunneri pingasut missaat tamatuma siorna tiguareerneranili taamaalilluni nuna nutaanik aqutsisoqalerpoq. Frankrigip oqaluttuarisaanerani nutaajunerusumi eqqartuussissutigut suliassat annerpaartaat ullumi aallartinneqarpoq inuit 20 peqqarniisaarnianut Islamisk Statimeersunut attuumassuteqarneragaasut Parisimi 2015-imi aassunneqisumik saassussinermut pilersaarusiorsimasutut imaluunniit saassusseqataasimasutut eqqartuunneqartussanngorput. Peqqarniisaarniat islamisiortut Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimi 2015-imi novembarimi saassussimmata taamani inuit 130 toqutaapput inuillu 490-inik amerlanerusut ikiligaallutik. Kujataani sialleqattaartarnera savaatillit ivikkanik naatitsiniarnerannut assigiinngitsutigut sunniuteqarpoq. Narsaatit ilaat ivigannaffiulluarput ilaallu taamaannatik. Sooq taamaattoqarnersoq savaatillit ilaannit nunalerinermut siunnersorteqarfimmilu Qaqortumiittumi akissutissaqartinneqarpoq. Igalikup timaani savaateqarfimmi uani tatsip kitaani aasaq manna ivikkanik katersuineq siornamut sanilliullugu iluatsippallaarsimanngilaq. Januaarip qaammataani siallertarneratigut nunap qaammatini arlalinni qeqqussimanera tassani savaatillip Frederik Egedep pissutaatippaa. Iqaluit iluani savaatilik Ferdinand Egede aamma taamak misigisaqarneqarpoq. Qaammatit sisamat itaattut angullugu sermiigami malinnaqaaq ukiut siuliini siornaninngaanniit ivikkat ajornerusut. Tassa nuna toqunersaqartorsuasiigami. Taamaammat aasaq manna Iqaluit iluani ivikkat katersukkat siornarnit ikinnerussangatinneqarput. Taamaasilluni tassa uagutsinnut naleqangaatsiartussaavoq. Ukiaq tassa taamaakkami qaammatit marluk angigaangamik sermiulluni tassa malinnartarami nuna maligisaqigaa. Siorna aamma sialleqattaarujussuarnerata kinguneranik savaateqarfimmi uani tatsip kitaani ivikkat naalluaqimmata ivigartarluartoqarpoq. Aasaq manna sialleqattaaraluaqisoq taamaanngilaq. Papii takkaagami. Tamannalu nunalerinermut siunnersorteqarfimmi Qaqortumiittumi akissutissaqartinneqarpoq. Januaarimi siallingaatsiarnikuugama aamma. Taamaasilluni aamma siallingaatsiarnereerneratigut nuna qeqqinnikuullutik, narsaat qeqqinnikuullutik. Sermarnikuullutik, taamaasilluni sermip aamma aserivinnikuugama narsaatinik. Sivinganerusumilu narsaatillit aasaq manna ivigartarnerusimapput. Soorunami sivinganerniit taakkua ajunnginnerusumik sialat atortarpaat. Taamaammat aasaq manna juunimi juulimi sialleqattaarujussuarnera Kujataani savaatillit ilaasa ivikkanik naatitsilluarnerminni iluaqutigaat ilaalli taamaanngitsut nunalerinermut siunnersorteqarfimmiut isumaqarput. Suna tamaat kuuginnalertarami ila aasaq manna siallerneratigut. Siallertorujussuugami. Tassa nalunngilarput taanna aamma tusagassiuutitigut eqqartorneqarpoq rekordiis aasaq ima ullut taakkua siallernerpaaffii. Pitsaalluni soorunami ajoquteqarpoq. Kisianni tassa neriuppugut nalunnginnaasumik savanerniarfiit pitsaasumik angisaqarfigisimassassat aasaq manna. Sulili savaatillit ivikkanik katersinerat naammassivinngimmat ukiup siulianut sanilliullugu angusat oktoberip aallartisimalernerani nalunarunnaassangatinneqarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut aqagu sumiiffigisanni siallissangatinneqarnersoq DMI-mit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqariarpat paasisinnaavat. Unnussiorluarisi.